En snúum okkur að börnunum okkar, gjörðu svo vel. Heyrðu, Rakel. Já. Þú ert nú voðalega falleg stúlka. Já. Hefur einhver sagt þér það? Pabbi segir alltaf. Hvað var í körfunni villi hjá Rauðhættu? Það var hennar sko með ostur og vín og kökur, bara það. Og var vín í körfunni? Jú. Ætlaði Rauðhættu að drekka vínið? Nei. Hver? Amman. Og hver ætlaði amman að gera það? Það þú erum bara fyllibitta. En hefurðu farið haldt úr í flugvél? Nei. En í bíl? Já, í mín bíl. Nú áttu bíl? Já. Og kannt að keyra? Nei, bara í svona dótabíl. Já, já. Hvað finnst þér skemmtilegast að gera villi þegar þú átt svona frí? Mér finnst skemmtilegast sko að fara í sko farðalag. En svo? Fótaball. Fótaball? Mhm. Heyrðu Kristín, hvað ætlar þú nú að gera þegar þú verður stór? Vinna. Hæ? Vinna. Við hvað? Sjöp. Já, já. Hver eldar heima þér? Mamma. Aldrei pabbi? Jú, hann byttu pönnukökur. Já, já. Hvað er hún gömur núna, maður? Ég veit það ekki. Hvað eldur þú svona? Ég er ekki alveg búin að hugsa það. Nei, hvað finnst þið skemmtilegast að gera á Tjarnaborg? Leika. Hvað ertu að leika? Auði. Auði? Og hvað eru þið að leika? Barna. Ég var litla barna og mamma, og auði var mamma. Þú voruð þið svona í mömmuleik? Já. Og varst þú litla barna? Já. Og svona stór? Já. En nú ertu byrjuð í leikskólanum? Hvað eru það að gera þar? Við þurfum að leika okkur. Hvernig manni ætlar að giftast? Vini mjög. Og hver er það? Gísli. Er það búin að ákveða það? Já. Ætlið þið að gifta ykkur snemma? Já. Hvenær? Á morgun. Og ég sá einu svona ljósarf og kom inn í bílinn til mín. Sástu hann? Já. Hvernig leit hann út? Bara, hún var bara ljós. Þegar sýsti mín var tveggja það, þá gaf mér stundum snuddum ekki. Varst þú með hana? Já. Tveggja ára? Tveggja ára var, hvernig geta aldrei ruglur. Já, þú mistur í tönn? Já, í morgun. Í morgun? Hver er nú stærstur í fjölskyldinni? Pabbi. Og svo? Hörður. Er hann stærri en mamma? Já. Á hverju? Af því hann borðað svo mikið af pitsum. Á hverju ertu svona rjóð í kinnum? Á hverju? Bara út að ég borð mikið epli. Þau bregðast okkur ekki börnin.